Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, Mawrth 16. Felly nos Iau drws nesaf yn y neuadd am hanner awr wedi 7 fe fyddwn ni yn cynnal ein cwrdd gweddi. Bydd ein hoedfa nesaf am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r ein heistedd mewn rhif 460. 460. Darlleniad o Epistol Paul at yr Effesiaid, y benod gyntaf. Effesiaid a'r benod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist, trwy ewyllys Duw at y saint sydd yn Ephesus a'r ffyddloniaid yng Nghrist Iesu, gras fyddo i chwi a thangnefedd oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn a'n bendithiodd ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist. Megis yr etholodd efe ni ynddo ef cyn seiliad y byd, fel y byddem yn sanctaidd ac yn ddifeis ger ei fron ef mewn cariad. Wedi iddo ein rhagluniaethu ni i fabwysiad trwy Iesu Grist iddo ei hun, yn ôl bodlonrwydd ei ewyllys ef, mawl gogoniant ei ras ef trwy yr hwn y gwnaeth ni yn gymeradwy yn yr anwylid. Yn yr hwn y mae ni brynedigaeth trwy ei waed ef, sef maddeuant pechodau yn ôl cyfoeth ei ras ef. Trwy yr hwn y bu efe helaeth i ni ym mhob doethineb a deall, gwedi iddo hysbysu ni ddirgelwch ei wyllys yn ôl ei fodlonrwydd ei hun, yr hon a'r feithasau fe ynddo ei hun. Fel yng ngoruchwyliaeth cyflawnder ar amseroedd y gallai grynhoi ynghyd yng Nghrist yr holl bethau sydd yn y nefoedd ac ar y ddaear ynddo ef.
Yn yr hwn yn dewiswyd hefyd wedi ein rhagluniaethu yn ôl arfaeth yr hwn sydd yn gweithio pob peth wrth gyngor ei wyllus ei hun. Fel y byddem ni mawl i'w ogoniant ef, yr rhai o'r blaen o beithiasom yng Nghrist. Yn yr hwn y gobeithiaso chwythau hefyd wedi chwi glywed gair y gwirionedd efengil eich iachawdwriaeth. Yn yr hwn hefyd wedi chwi gredu eich seliwyd trwy lan ysbryd yr addewid. Yr hwn yw ernes ein hetifeddiaeth ni, hyd bryniad y pwrcas i fawl ei ogoniant ef. Oherwydd hyn, minnau hefyd wedi clywed eich fydd yn yr arglwydd Iesu a'ch cariad tuag at yr holl saint. Nid wyf yn peidio a diolch drosoch gan neithi'r coffa amdanoch yn fy ngweddiau. Ar ei ddew ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roddi i chwi ysbryd doethineb a datguddiad trwy ei adnabod ef, wedi goleuo llygaid eich meddyliau fel y gwypoch beth yw gobaith ei alwedigaeth ef, a pheth yw golyd gogoniant ei etifeddiaeth ef yn y saint. A pheth yw rhagorol fawredd ei nerth ef tuag atom ni, y rhai im yn credu, yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef. Yr hon a weithredoedd e fe yng Nghrist pan ei cyfododd ef o feirw ac ei gosododd i eistedd ar ei ddeheulaw ei hun yn y nefolion leoedd. Goriwch pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth a phob enw a enwyr, nid yn unig yn y byd hwn ond hefyd yn yr hwn a ddaw, ac a ddarostyngodd bob peth dan ei draed ef ac ei rhoddes ef yn ben uwchlaw pob peth i'r eglwys. Yr hon yw ei gorff ef, ei gyflawnder ef, yr hwn sydd yn cyflawni oll yn oll. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, i ddod o flaen gorseddfainc, yn diolch mai gorseddfainc o ras yw hi, ac felly yma na groeso i rai fel ni, gan ein bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, gan ein bod yn dod yn dy fab di, yn ein gwaredwr ni, yn dod yn ei heiddiannau a thrwy ei enw ef, i ni yn dod yn hyderus o'th flaen, ac yn galw arna ti, i edrych arnom ni yn ystod yr oedfa hon, ac i fod yn bresennol. Mae ni'n gofyn i ti i dywallt ysbryd arnom, i ddod lawr i'n plith, i ni yn gwybod o Dduw dy fod yn bresennol lle bynnag mae na ddau neu dri yn ymgynnull yn dy enw di, yn ceisio dy wyneb di, yna wyt ti yn ei plith, ac eto Dduw, i ni yn ymwybodol ond yn gofyn am fwy, i ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth, i ni yn gofyn am tywalliad mawr o'r ysbryd glân arnom, i ni yn gofyn i ti ddod a cynhesu'n calonau, i ni'n gofyn i ti ddod i gyffwrdd a phob yr un ohonom, yn y modd sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer. O Dduw, i ni yn gwybod y gall bob un ohonom fod wedi cyrraedd yr oedfa hon mewn cyflyrau gwahanol, rhai yn bell o dy bethau di, heb unrhyw awydd i geisio dy wyneb di, yng nghanol tywyllwch y byd yma, ac yn gaeth i'r un drwg. Ac eto Dduw, gall rhai dod i'r oedfa yn blant i ti ac eto yn oeraidd ac wedi crwydro tipyn. Ac eto Dduw, i ni'n gwybod gall rhai dod yma yn ceisio dy wyneb di gyda'i holl nerth. Ac o Dduw, i ni yn gwybod mewn un gair, mewn un brawddeg, mewn un eiliad yma dysbryd i yn gallu dod a chyffwrdd bob yr un. Rwyt ti yn gallu dod a siarad â phob un ohonom ac i agor llygaid pob un enaid sydd yma i weld ein hangen, i weld ein sefyllfa ac i beri o Dduw bydd ein golwg yn cael ei droi tuag ata ti. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i beri fi llygaid pob un enaid yma yn cael ei ddyrchafu tuag at y mynyddoedd. O Dduw, y bydd na eneidiau yn galw arna ti, y byddi di yn peri, y fydd pob un ohonom yn gadael yr oedfa hon yn ymwybodol iawn ein bod wedi bod yn dy bresenoldeb di, ac yn ymwybodol iawn dy fod ti yn gweld ac yn clywed pob dim, rwy ti'n gwybod y cyfan amdanom, rwy ti'n gwybod yr hyn sydd yn ein calonau. Ac o Dduw, y bydd na edifeirwch amlwg yn ein plith ni, ac o Dduw ymddiriedaeth llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod i weithio yn rymus yn ein plith, i ni yn cyflwyno'n hoedfa, yn cyflwyno'n dydd ymaith ofal di, ni'n cyflwyno'n gwlad i ti, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrth ein gwlad, i ni yn gweld o Dduw gymaint o droi cefn sydd wedi digwydd o bob pegwn o'r wlad hon, i feddwl yr hyn oedd yn digwydd yma rhai blynyddoedd yn ôl yn unig,
Ac eto Dduw, mae'r wlad wedi troi chefn yn llwyr oddi wrth y bethau di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn, i ni cael gweld gwyrth yn digwydd o flaen yn llyged, a bydde di yn dod ac yn peri i fydd o wlad unwaith eto yn troi nôl at y ti. Yn gofyn o Dduw am y capeli hynny sydd wedi ei cau sawl blwyddyn bellach, yn gofyn i ti o Dduw, a byddwn ni'n cael gweld un ar ôl y llall yn agor o Dduw ac yna'n cael ei llenwi â phobl yn dyfoliannu di ac yn canu dy glodydd. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti fendithio dy blant yma ac ar hyd a lled ein gwlad. I ni'n gofyn i ti i fod yn real iawn i bob yr un ohonom, gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma heddi. I ni'n gofyn am yr ysbryd i ddod lawr un plith ac i fendithio yn hamser ni yma ac y bydd y cyfan yn dy blesio di ac yn dwy'n clod i'th enw di. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hefyd ein hoedfan yn ystod y dydd yma, gweddill y dydd yma ac yn ystod yr wythnos, ac i ni'n cyflwyno'n cwrdd gweddi'n arbennig i ti nos Iau, ac yn gofyn i ti ddod i lawr un plith o Dduw. I ni yn tristau wrth weld cyfrwr ein dinas ni, gymaint o Gymru yma, ac eto o Dduw, dim awydd i geisio dy wyneb di ar y sil ac unrhyw adeg arall. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio, y byddi di'n rhoi dy gweddio yn ein celonau nos Iau. I ni'n gofyn am bresenoldeb arbennig yn ein plith ni, yn ystod ein hoedfa cwrdd gweddi, ac yn gweddio Dduw a byddi di yn ateb gweddiad y blant yma heddi, yn ystod yr wythnos, yn ystod ein cwrdd gweddi, ac yna sil arall ac yn y siliau sydd i ddod. O Dduw, hoff iddyn ni ddisgwyl i weld ac i edrych am atebion i'n gweddiau ni. Felly o Dduw, tyrd bendithio ni nawr a diogelan hamser. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am yn rhif 530. 530. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530. Gyn i sefyll i'w chanu. Yes.
Bydd aw'n testyn o'r Effesied, y benod gyntaf ac adnod 19 a 20. A pheth yw rhagorol fawredd ei nerth ef tuag atom ni, y rhai im yn credu, yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef. Yr hon a weithredodd e fe yng Nghrist pan ei cyfododd efo feirw ac ei gosododd i eistedd ar ei ddeheulaw ei hun yn y nefolion leoedd. Nawr, i bob ymddangosiad, mae yn edrych yn diwe fel petai yr eglwys wedi colli'r dydd yma yng Nghymru. Hynny yw i bob ymddangosiad allanol. Pan yn edrych ar y byd, a fuodd na gyfnod lle mae'r byd wedi bod yn fwy dilornus o'r eglwys, lleiafrif ydym ni, ac i ni yn lleiafrif anferthol. Pan i chi meddwl am y niferoedd sydd yn mynychu cwrdd heddiw ar y Sul, mi bydd yn ddiddorol iawn gwybod sawl un sydd yn mynd i'r capel heddi ar y Sul. Ac nifer fach iawn bydde'r rheini. Ac ymhlith rheini, faint byddai'n mynd i gapel lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu. Ac ymhlith rheini, sawl un byddai'n mynd i gapel lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, ond hefyd lle mae'na ddoliad fel y mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio, a bach iawn bydde'r nifer hynny. Ac mae barn yr eglwys yn ddiwerth ond diwe yng ngolwg y mwyafrif. Yn sicr mae barn y gwir eglwys. Dwi ddim yn siŵr iawn os oes pobl eisiau gwybod beth yw barn y gwir eglwys ynglŷn ag unrhyw beth. Ac os yn gofyn am farn y gwir eglwys gan amla, yr hyn sydd yn symbylu'r cwestiwn yn y lle cyntaf, efallai byddai me modd i dod â fwy o anfri ac amharch ar yr eglwys i trio tynnu'r eglwys i lawr ac wneud hwyl am ben yr eglwys. Falle bod yna rai yma yn meddwl fel hyn, ac yn meddwl mai dinod llwyr ydym ni fan hyn. Ac i chi'n edrych ar gapel anferth fel hon ac yn meddwl beth yn y byd yw pwrpas cynnal oedfa fan hyn, ac yn y Gymraeg hefyd. Byddech chi'n meddwl, wel, cyn lleied sydd eisiau dod, beth yw pwrpas yr holl beth. Ac falle bod yna rhai methu aros i fod allan o gliw yr efengil. I ni yn sicr yn gallu dweud hynny, does dim eisiau cael rhyw elfen o broffwydoliaeth fan hyn i ddweud hynny. Yn drist iawn ond nid ydyn ni'n gweld hynny yn ystod ein cynhedlaeth ni. I ni wedi weld dro ar ôl tro plant yn cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol. Ac i ni'n byw mewn oes tywyll iawn. A'r hyn sydd yn digwydd yw maen nhw'n dod i'w harddegau ac yn cael llon bol ar y cyfyngiadau ac yn y blaen, ac felly yn meddwl am y byd a'i bethau ac yn gweld bod yr eglwys mor wan, mor ddinod, beth yw pwrpas dod i'r capel. Ac yn gweld cyn lleied o bobl yn dod ac yn meddwl, sim llawer o'r ifanc da chi. Felly i ni eisiau bod gyda'n ieuenctid ni ac felly yn dweud, dwi'n methu aros, dwi ddim eisiau bod yma. Ac efallai methu aros i fod o gliw yr efengil. Dim ond caethiwed sydd yma i chi, os yna rai sydd yn meddwl felly, mae caethiwed yn unig sydd yma. Dim gwerth yn yr eglwys i'ch bywyd personol chi. Os unrhyw beth, mae'r mynychu capel yn cyfyngu ar bosibiliadau bywyd. Falle dyna sut i chi'n edrych ar yr hyn i chi'n ei weld yma heddi, bod prynhawn Sul arall, bod bore Sul a nos Sul yn ddigon, ond i orfod dod prynhawn Sul hefyd. A i fod yn amharu ar eich bywyd ac yn rhwystro mwynhad, amharu ar gyfeillgarwch y byd. Gai ofyn, beth amdano chi sydd yn Cristnogion yma? A yw'r feddylfryd yma sydd yn y byd wedi effeithio arno chi? A ydych chi yn teimlo ar adegau yn wan ac yn isel eich ysbryd ac yn ddinod? Ydych chi erioed wedi teimlo felly siŵr o fod fel Cristion? Ydych chi'n teimlo, wel, beth yw'r pwrpas? Ydyn ni'n iawn? Ac yn meddwl, wel, edrychwch cyn lleied i ni o fewn o ran niferoedd. Ac mae yn ymddangos fel bod ni wedi colli'r dydd. Ac i ni yn byw mewn sefyllfa o leiafrif ble bynnag i ni'n troi. Efallai rhai yn leiafrif yn y cartref. Yn y stryd i chi'n byw. Faint sydd wedi mynd i'r capel o'ch stryd chi heddi?
ac i chi'n leiafrif yn y stryd. Ni'n mynd sôn o wlad ar y funud, i chi'n leiafrif yn y stryd. Neb o'r stryd yn mynd i'r capel ond chi. Ac yn y gweithle, faint sydd yn mynd i'r cwrdd yn y gweithle, faint fydd yn mynd i oedfa lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu yn eich gweithle. Ac ymlith eich cyfeillion chi, faint o'r heini sydd â diddordeb ym mhethau Duw. Ac felly chi'n meddwl, wel, mae e mor anodd. Ac i ni'n teimlo mor wan ac yn ddinod ar y degau. Ac yn meddwl i'r dyfodol ac efallai ar y degau yn gwan galoni. Ac yn meddwl, ble fyddwn ni ymhen 5 mlynedd o nawr? Faint fydd yn yr oedfa hon? Allech chi ddim dychmygu, allwn ni fod lot yn llai. Ymhen 5 mlynedd, dychmygwch, a fydd yna o oedfa. Wel, mae'r neges yma i'r Cristion ac i'r anghredadyn. Pan yn teimlo fel hyn. Mae nhw'n ddyddiau blin, ond nid yw hwnni'n caniatáu ac yn rhoi rhyddid i'r Cristion i deimlo yn wan ac yn ddinod, yn gwbl i'r gwrthwyneb, yng nghanol hwn i gyd, yn wyneb hwn i gyd. Yna i chi'n darllen adnod fel hon. A pheth yw rhagorol fawredd ei nerth ef tuag atom ni, yr rhai i'm yn credu, yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef, yr hon a weithredodd e fe yng Nghrist pan ei cyfododd ef o feirw. Wel, dyna i chi gadernid, dyna i chi nerth. Be bynnag i ni'n ei wynebu, dyna i chi nerth. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar nerth yr atgyfodiad, ac yn ail, nerth yr iachawdwriaeth, ac yna'n olaf nerth y credadyn. Wel, yn gyntaf, nerth yr atgyfodiad. Yn ôl yr adnod yma, mae'n dweud yr hon a weithredodd e fe yng Nghrist pan ei cyfododd efo feirw. Mae Paul wedi deall i, ynddo fe? Mae'n gweld pwysigrwydd calanogi'r saint. Yn y dyddiau yr oedd e yn ei wynebu yng nghanol erledigaeth a chasineb a marwolaeth. Yr oedden nhw'n goffa gwynebu marwolaeth. Ac felly yng nghanol hyn i gyd, yr oedd e'n gweld y tuedd efallai, bydd yna adegau byddai'r Cristion yn digaloni. Y tuedd i beidio byw fel ag y dylsem, i dynnu'n llygaid oddi ar yr arglwydd. Ac yn lle dyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd, yna mae'r tuedd i edrych i lawr ac yn fewnol. Yr broblem wrth raidd hyn oll yw'r diffyg dealltwriaeth o'r hyn sydd yn wir ohonom. Nawr, mae hwn yn broblem i lawer. Fe fydd yna rai sydd ar diffyg dealltwriaeth yma oherwydd nad ydynt yn Gristnogion yn y lle cyntaf. Dyna'r benbleth, dyna'r broblem. Fe fydd yna rai yn teimlo'r iselder yma, a'r digalondid yma, a'r unigrwydd yma, ac efallai wrth raidd eu problem nhw yw nad ydynt erioed wedi deall yr efengil, ac felly mae yna iselder yn dod i fewn felly. Ond i eraill, ac mi fydd y Paul yn cyfeirio at yr rhai sydd wir yn gredinwyr, efallai bydd adegau pan maen nhw wedi gadael i effaith a dylanwad y byd i'w digaloni nhw. Ac yna mae diffyg dealltwriaeth yn nhw wedi peri yr iselder yma i ddod i fewn. Mor rwydd i'w rhodio taith bywyd a gweld llwyddiant y byd, ac i chi mynd i'ch gwaith efallai chi'n gweld nhw'n llwyddo ac yn ennill i harian mawr efallai ac yn cael eu poblogrwydd nhw, ac chi erioed wedi teimlo fel hyn i chi meddwl, wel, dwi'n cofio unwaith yn gweld pobl yn sôn am mynd i llefydd mawr fel, beth yn gael nhw, Centre Parks neu rhywbeth. Lle braf iawn yn ôl pob sôn. Ond mae'n ddrud iawn i fynd na am yr wythnos, a chi'n clywed yn pobl yn dweud, chi gallu mynd am y pen wythnos. A sawl gwaith o'n i'n meddwl, o na fedrai ddim mynd am y pen wythnos. Achos mae'r sil ar y pen wythnos. Ac felly, os dwi'n cyrraedd nos Wener, dim ond i Sadwrn fydd na, fydd dydd Sul, byddai'n gallu mynd a mwynhau yr beicio a'r cerdded a'r gweld yr afonydd, neu'r pelle nofio, neu'r pethau felly, i ni'n cadw'r Sul ar wahân. Ac felly, byddwch chi'n meddwl, wel, fedrai ddim mynd, ac felly chi'n colli mas. Ac ydych chi erioed wedi teimlo, na anodd yw e fel Cristion, fe dylen ni ddim. Ond oes na adeg i chi wedi teimlo, dwi'n colli mas oherwydd fy safiad. Fe fydd hi'n drist iawn. Os ydyn ni'n teimlo felly, o fi'n siŵr bod adegau chi wedi teimlo, dwi'n colli mas. Dwi'n colli mas ar
pleserau da'r byd yma. Trwy wneud y safiad, ac falle bod iselder yn dod i mewn. Ac yna chi'n gweld llwyddiant yr eglwys allanol, yr eglwys fydol. Mae yna ddigonedd o'r ein yn y byd efengyloedd. Dyna yw y byd efengyloedd bellach, yw'r eglwys fydol. Beth sydd yn digwydd? Maen nhw'n caniatáu beth bynnag i chi eisiau. Gewch chi fyw fel ac ymynwch chi. Ac fe gewch chi addoli mewn ffordd y maen nhw'n addoli y cnawd yn y clybiau nos a'r noswener nos Sadwrn. A ni'n dod fe mewn i'r eglwys. A ni'n dod ar math o gerddoriaeth mewn i'r eglwys. Ac ni'n gweld nhw yn tyfu ac yn llwyddo ac maen nhw'n hapus yr olwg. Dyma lle ni pryn yn gallu cerdded bron iawn, cyn lleied a diddordeb, ac efallai'n teimlo'n isel, yn gweld ein bywydau falle braidd yn ddinod, a ddim yn cael dylanwad ar neb, i ni ddim un o'n gallu perswadio'n teuluoedd ni ddod i'r capel heb sôn am unrhyw un arall. Mae trial cael pobl i gredu, mae mor anodd, ni methu cael teulu, ni methu cael cyfeillion, ni methu cael ein cymdogion, ni methu cael cydweithwyr. Neb eisiau dod i'r capel, dim dylanwad o gwbl, ac efallai'n teimlo'n isel ac yn ddinod, ac efallai'n gweld yn anodd sefyll ar unigrwydd yn dod i fewn. Mae'n ddigon unig yn y gweithle efallai, lle nad oes neb yn sefyll gyda chi, yn y cartref efallai, ac yna yn y capel, ni'n gweld llefydd eraill yn tyfu ac yn cynyddu, ac ni'n gweld, a oes yna ddiddordeb, a mae'r unigrwydd yn dod i mewn. Be mae Paul am i ni wybod? Pan oedd Paul sgrifennu at yr Effesiad, mi roedd e hefyd yn ysgrifennu ato ni heddi yn doedd e. Yn rhagluniaethau Duw yr oedd Paul, siŵr o fod yn gwybod dwi'n sgwennu i blant yr arglwydd yn yr oes yma, ond fe fi na eraill, mewn llefydd eraill, ac mewn cenedlaethau eraill. Ac felly mae'n ysgrifennu ni, mae am i ni wybod am nerth Duw. Mae am i ni wybod am nerth yr holl alluog. Mae am i ni wybod am ei nerth ym mhob agwedd o'n bywydau, o'r pethau lleiaf i'r pethau mwyaf. Ydy ni'n sylweddoli nerth Duw. Ac i bwysleisio hyn, cyfeirio fan hyn at nerth Duw yn yr atgyfodiad. Dyna beth mae'n dweud. Dwi am i chi Effesiaid, sydd efallai yn teimlo'n isel ac yn ddigalon. Dwi am i chi wybod am nerth eich Duw chi, ac mwyn i chi ddeall nerth eich Duw chi ac ein Duw ni, dwi am ddefnyddio cymhariaeth fan hyn, dwi am gyfeirio at yr atgyfodiad. A pheth yw rhagorol fawredd ei nerth ef tuag atom ni. Yr rhai yn credu yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef, yr hon a weithredodd e fe yng Nghrist pan ei cyfododd efo feirw. Pa mae'n cyfeirio, mae gennych chi nerth, Gristnogion, mae gennych chi nerth yn eich bywyd o unigrwydd ac yn eich caledwch ar erledigaeth. Mae'r fath nerth â chi a ddefnyddiwyd i atgyfodi Iesu Grist o'r bedd. Dyna beth mae'n dweud. Dyna sydd yn wir ohonoch chi. Na pam mae'n defnyddio'r gymhariaeth hon? Pam dewis yr atgyfodiad? Pan y gall Paul fod wedi cyfeiriad gymaint o enghreifftiau eraill o nerth Duw, meddyliwch am nerth creadigol Duw. Pam na fydde Paul wedi defnyddio nerth y greadigaeth pan ddywedodd Duw y gair ac yr oedd yn digwydd? Pan oedd Duw yn dweud bod angen goleini, yr oedd na oleini. Pan oedd yn gorchymyn i'r moroedd ddod, fe ddath y moroedd. Pan oedd orchymyn i'r lleiad ac i'r hael ac i'r ser i ddod, ar y gair fe ddath e. Pan oedd eisiau dyn i cael ei greu, fe greodd e ddyn. Dyna chi nerth? Allech chi dychmygu'r fath nerth a hynny? Mae tu hwnt i'n deall ni. Pam ddim defnyddio ni? Pam ddim cyfeirio at nerth rhagluniaethol? Mae'r rhagluniaeth yn fater anferth, bod Duw yn gallu trefnu. Mae'n gallu trefnu pob un manylun o'r mwyaf i'r lleiaf. Mae'n gallu trefnu bod ni'n cyfarfod o rhywun ar yr union amser, ac roedden nhw yn meddwl bod nhw yn gyfrifol am eu bywydau nhw, ond roedd Duw wedi trefnu y bydden nhw yn y fan a'r lle yr union adeg yr oeddech chi fod yna. Hyd yn oed nawr, dyma i chi beth sydd yn gyffroes am nerth rhagluniaethol, bod na rhai oedd yn ein plith ni yma heddi sydd yn gwrthod dod i'r capel. Hyd yn oed nawr, fe allan nhw bwmpio mewn i ryw Gristion, mewn ryw stryd, ac argyhoeddiad o bechod i ddod ar eu traws nhw, bod nhw allan yn y byd tra bod oedfa mewn mlaen. Ac yna chi'n meddwl, wel dyna chi lwc.
Dyna chi look bod nhw wedi bwmpa mewn nhw. Look, oes na fath beth o look. Rhagluniaethau mawr Duw. Mae e'n gallu trefnu bod na ddau yn cyfarfod ar yr union adeg. Yr union adeg lle mae angen iddynt gyfarfod. Mae'n gallu trefnu pob peth. Does dim byd y tu hwnt i'w rhagluniaethau ef. Ond pam nad oedd Paul wedi defnyddio nerth rhagluniaethol Duw? Yma ceir darlun cymhariaeth mawreddog. Canolbwynt yr holl efengil. Dyna pam. Dyna pam mae'n defnyddio y gymhariaeth yma, y disgrifiad yma, y darlun yma. Mor hanfodol oedd yr atgyfodiad. Mae'n dweud, o Gristnogion, o Effesiaid, peidiwch â bod yn ddigalon, peidiwch â teimlo'n unig, peidiwch â teimlo mae lleiafrif i chi, peidiwch â roi'r ffeidl yn to. O, sylweddolwch, mae ganddoch chi nerth. A'r nerth yr holl alluog, a'r nerth sydd ganddoch chi yw'r nerth a ddefnyddiwyd i atgyfodi Iesu Grist o'r bedd. Mor hanfodol yw'r atgyfodiad. Dyna pam mae'n dweud hyn. Dyna pam mae'n cyfeirio at hyn. Mae'n dweud mae'r atgyfodiad yn ganolbwynt i bopeth. Dychmygwch efengil heb yr atgyfodiad. Llwch chi ddychmygu'r peth? Dychmygwch. Petai Iesu Grist ddim wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, ni fydde na efengil. Ar bas sail bydden ni'n galw ar bobl i gredu mewn gwaredwr a laddwyd, ac un sydd yn dod i achub y byd, ond nawr sydd yn y bedd. Dychmygwch pe bai mae'n gallu mynd i weld bedd yr Iesu, ac yno bydde corff yr Iesu. Dychmygwch y beth. Pa obeth bydde na'r credadyn? Beth bydde pwrpas dweud o'r bobl, dilynwch Iesu Grist, a dyma'i fedde, a dyma'i gorffe. Pam bydden ni eisiau dilyn y fath un a hwnnw? Beth bynnag fyddai honiadau fe, byddwch chi ddim yn credu honiadau fe. Mae e wedi gwneud gwerthiau. Ydy e? Falle bod pobl yn neud y lan, ond mae hwn wedi gwneud rhyfeddodau a gwirthiau, ac mae yna gymaint o brawf am hynny, ac yn sel ar y cyfan atgyfododd o'r bedd. Mae yna brawf di-ri o atgyfodiad Iesu Grist, prawf hanesyddol. Dychmygwch petai'r Iesu yn y bedd. Mi fydde'r Iesu yna wedi ei goncro. A be bynnag bydde wedi dweud, diwerth fydde'r cyfan. Ond nid dyna yw neges yr efengil. Cyhoedda gair Duw bod yr Iesu wedi atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus, yn goncwerwr. Profod pwy oedd oedd, profod mai fe oedd y Meseia mab Duw, mai ef oedd yr un a ddawyd gan y proffwydi, ef oedd yr un a ddaeth i ddelio a phechodau'r byd, ni fyddai waith ar y ddaear o unrhyw werth oni bai am yr atgyfodiad. Daeth i gyflawni'r ddeddf yn ein lle, daeth i gymeryd ein cosb ar y groes yn ein lle. Dyna wnaeth e, tywallwyd i gofaint y tad ar yr Iesu. Ei gosbi ef am ein holl bechodau ni, ac wrth feddwl am fawredd y farwolaeth yma. Meddyliwch am funud, dyna pam dath Iesu Grist i'r byd, ond pan i chi'n meddwl am farwolaeth, mae'n bwysig i chi ddeall hyn. Ond mae yna rhywbeth am farwolaeth yn gyffredinol, ond meddyliwch am farwolaeth yr Iesu. Wrth feddwl am ddyfnder y pwll y taflwyd yr Iesu iddo. Wrth feddwl am yr elyniaeth yr oedd tuag ato. Meddyliwch am eiliad, pa fath o farwolaeth oedd hon? Nid yn unig i'r byd yn ei bechod wrthod yr Iesu a galw am ei farwolaeth. Roedd y byd yn galw, roedd yr Iddewon eisiau cael gwared ar hwn, achos roedd e'n neud iddyn deimlo yn lletwydd ac yn eog, ac oedd yma'n licio hwn, ac felly oedd eisiau cael gwared ar hwn. Yr Iddewon, y bobl a ddath, yr Iesu atynt, roedd nhw am cael gwared ar hwn, ac yna'n defnyddio'r Rhufeiniaid i gael gwared ar hwnna, ac yna croeshoeliau ef, ac eisiau cael ei wared e, ac roedd nhw'n ei poeri arno fe, ac yn ei gysau ac taflu pethau tuag ato. Ac felly roedd dyn ei bobl ei hun am cael gwared ar hwn ac eisiau wneud yn siŵr bod nhw'n ei laddau. Ond hefyd yn y farwolaeth hon yr oedd Satan. Ers y cwymp. Yr oedd Satan yn cynllunio dinistyr mab y Duw, dyna oedd ei freuddwyd e.
Trwy gydol y canrifoedd, dyna oedd ei bwrpasau fe. Yr oedd e am I ddyn ei gwrthod yr Iesu. Yr oedd e am i'r Iesu cael ei orchfygu. Yno byddai y marwolaeth yr Iesu holl dywyllwch y pydew di-waelod. Allan am ei waed. Yno byddai Satan a'i angylion dieflig. Dychmygwch, llallwch chi ddychmygu'r y darlun y groes a dyn am waed yr Iesu ac am ei wared e, cael gwared ar mab Duw o'r byd yma mwyn iddy'n parhau yn ei pechod a'i balchder, ac yna Satan a'i angylion dieflig yn galw ac yn mynnu am ei farwolaeth ac yn ysu am ei farwolaeth. A'r holl ysbrydion drwg yna o amgylch y groes, allech chi ddweud, am ei wared e, am ei ladd e. Meddyliwch chi hyn hefyd am y groes, am ei farwolaeth. Hefyd trafod yr Iesu ar y groes, nid yn unig bod dyn yn ei erbyn, nid yn unig yr oedd Satan yn ei erbyn, ond mewn graddau yr oedd ei dad nefol hefyd yn tywallt ei ddigofaint ar ei fab. Ac fe drwyd ei gefn ar ei fab. Ac ar y groes i'r tad edrych ar ei fab. Ac iddo ei gosbi fe. Ac yn ei osod Iesu Grist yn atebol am ein cymweddau ni. Doedd e ddim wedi pechu, ond ar y groes yr oedd y tad yn edrych ar ei fab ac yn ei osod yn atebol am bob un o'n pechodau ni. Ac yno by'r Iesu yn hongian ar y groes yn atebol am y cyfan ac yn gwasgu I lawr ar ei enaid. Un cyhuddiad ar ôl y llall yn pentyrru. Yno roedd yn atebol am bob un mynyddoedd o bechodau, mynyddoedd o eiogrwydd. Os bu un farw erioed, yma dyna'r farwolaeth mwyaf fuodd erioed. Gallwch chi ddim feddwl am unrhyw farwolaeth fwy erchyll na hon. Holl ddynoliaeth am ei waed, holl angylion dieflig y fall allan am ei waed, ac ei dad nefol yn ei osod ef yn atebol ac yn ei gosbi fe yn ein lle ni. Ni all un fod wedi osod yn ddyfnach yn y pydew ac eto yn ddieuog. Yn ddieuog, y ddieuog yn marw mwyn i'r euog gael byw. Dyna chi nerth. Os ych chi eisiau meddwl am nerth, dyna chi nerth I atgyfodi hwn o'r bedd pan o gwasgwyd ei lawr mor ddofn i'r pydew. Dyna chi ddiwrnod ar y trydydd dydd. Dyna chi fore. Lle chi ddychmygu'r bore? Pan eithbwyd rhai yr bedd a'i gael yn wag. Ble oedd Iesu Grist wedi mynd? I ble oedd wedi mynd? Ble oedd yr Iesu wedi mynd? Roedd y bedd yn wag. Be ddigwyddodd? Digwyddodd yr hyn dywedwyd byddai yn digwydd. Concrodd Iesu Grist y bedd. Fe ddath I fyny o'r pydew di-waelod, dangosodd pwy ydoedd mab Duw, ac yna fe goncrodd Satan, ac fe goncrodd pechod, ac fe goncrodd farwolaeth. Dyna I chi nerth, dyna chi nerth yr holl alluog yn codi yr Iesu o'r bedd. Dyna chi sicrwydd sydd gan y Cristion. Dyna chi gydernid sydd gan y Cristion. Os fath nerth ac hynny ar gael ar ein cyfer ni, yna pam ydym ni yn digaloni. Wel, gadewch ni symud ymlaen nerth I achawdwriaeth. Yr hyn yr oedd Paul am yr Effesiaid a phob saint wybod bod y nerth yma yn gweithio ynom ni. Ni all ei osod mewn geiriau digon, ond mae'n ffeindio fe'n anodd yn ei iaith ef ac yn ein iaith ni, unrhyw iaith, I roed rhain yn ddigonol. Adnod 19. A pheth yw rhagorol fawredd ei nerthef tuag atom ni. Rhagorol fawredd ei nerthef tuag at pwy ni. Yr rhai yn credu Cristnogion yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef yr hon a weithredodd ef yng Nghrist pan ei cyfododd ef o feirw. Gwybu Paul am ein methiannau ein tueddiadau I amheuon. Ydych chi'n cael adegau o amheuon fel Cristion? Mae'r mwyafrif o Gristnogion yn dioddef o amheuon. Mae yna rai trwy ras Duw ddim yn dioddef o amheuon. Maen nhw wedi cael y fendith honno lle nad ydynt yn dioddef amheuon. Mae'r mwyafrif yn cael adegau yn eu bywydau nhw pan mae'r amheuon yn dod.
Ymosodiadau, ni gyd yn profi hyn, ymosodiadau'r un drwg ac yn peri i ni ddigaloni ac i edrych yn fewnol ac i edrych ar ein amgylchiadau allanol ac mor wan ac mor ddigalon yw'r ymddangosiad ac mae'n peri ni dynnu'n golygon oddi ar yr arglwydd. Ond mae Paul yn gwybod hyn ac mae am gael ynogi'r saint, mae am i ni fyw yn y wybodaeth o'r hyn sydd yn wir amdano, yn sail i hyn oll ymwybyddiaeth o'r hyn a ddigwyddodd i ni. Mae rhaid i chi ddeall yr efengyl, mae rhaid i chi wybod yr hyn sydd wedi digwydd i chi. Os ydych chi eisiau llwyddo fel Cristion, os ydych chi eisiau rhodio fel Cristion, mae rhaid i chi ddeall hyn. A ydych chi'n sylweddoli nerth Duw yn eich iachawdwriaeth yn y lle cyntaf? Mae nid chi ddewisodd gredu. Mae'n atgoffa nhw hynny. Nid rhyw benderfyniad o newid cyfeiriad, newid byd, newid syniadau sydd ohoni. Nid ymateb i ryw gyfarfod llawn emosiwn efallai a meddwl beth am drio hwn am gyfnod. Nid yw hwnna'n wir. Mae yna lawer mewn rhyw fath o oedfaon llawn emosiwn wedi meddwl, fe roddau go i hyn, fe driau hwn am gyfnod bach, fe na i weld sut eith pethau, na i ddewis y ffydd Gristnogol am gyfnod. Mae nid yna yw ffydd Gristnogol. Nid ydych chi'n Gristion oherwydd eich magwraeth, oherwydd eich cefndir. Mae rhaid i mynd i capel trwy bywyd. Dyw hwnna ddim yn golygu mae Cristnogion ydyn nhw. Mae rhaid i mynd i'r ysgol Sul trwy bywyd. Dyw hwnna ddim yn golygu mae Cristnogion ydyn nhw. Be mae hwnna'n golygu? Maent yn grefyddol ac yn digwydd bod yn dilyn yr gred Gristnogol, ond dyw e ddim yn diffiniad o Gristnogaeth. Dyw e ddim yn ymwneud â'ch gweithredoedd. Mae Paul am atgoffa'r rhain ac i ddangos iddynt yr oeddech chi yn farw. Nid oedd unrhyw awydd o fywyd yno chi, fywyd ysbrydol. Nid oedd unrhyw symudiad ysbrydol. Doedd dim cyffro yno chi o gwbl. Doedd dim ymateb tuag at y gwir. Roeddech chi'n farw at bethau Duw. Doeddech chi ddim, falle o'ch chi'n ddigon diddordeb o'ch chi yn y grefydd, yn y materion crefyddol, ond ddim at y gwir, nid at yr ysbrydol. O'ch chi'n ddigon hapus a chrefydd llawn gweithredoedd, ond pan oedd yn dod i fater yr enaid, dim diddordeb. Mae Paul yn pwysleisio fe yn yr adnod gyntaf o'r ail benod. Dim ond chydig o adnodau ar ôl y geiriau yma. A mae'n dweud wrth a chwythau a fywhaodd e fe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau. Adnod 5 o'r ail benod, pan oeddem feirw mewn camweddau a'n cyd fywhaodd ni gyda Christ trwy ras yr ydych yn gydwedig. Dyna oedd cynlyniad y 5 mae Paul yn dweud, ganwyd pob un ohonom yn bechaduriaid yn farw yn ysbrydol. Ni'n gwybod cynlyniad pechod, mae'n dod am arwolaeth corfforol, ni'n gwybod hynny. Ond hefyd o gynlyniad i hyn fe ddath y farwolaeth ysbrydol, torwyd y berthynas, y gymdeithas hynny a Duw. A ydych chi yn sylweddoli beth yw nerth pechod? Ydych chi'n sylweddoli nerth pechod yn eich bywyd chi? Ydych chi'n deall arwyddocâd pechod, difrifoldeb pechod, mor hawdd i'r byd dylanwadu a chredu'r celwydd cyntaf ddywedodd y sarf wrth Addag Efa. Be ddwedodd y sarf wrth Addag Efa? Ni fyddwch feirw. Dyna beth oedd y celwydd cyntaf. Byddwch chi ddim yn marw os gymerwch chi o'r ffrwyth. Ac mae'n parhau i dwyllo pobl. Ond nid yw Satan dal i dwyllo pobl fel y twyllodd Addag Efa. Yr oedd yn dweud wrth Addag Efa, peidiwch â phoeni, dyw e ddim mor ddrwg wedi'r cyfan. Fyddwch chi ddim yn marw os gymerwch chi o'r ffrwyth. Mae'n dweud wrthoch chi heddi, nad yw eich pechodau chi mor ddifrifol â hynny. Mae am eich twyllo i barhau ar y llwybr llydan, fe ddwed fydd popeth yn iawn yn y diwedd. Mae pawb yn yr un cwch â chi, ond mae eich cyflwr chi yn ddifrifol. Ni ellir bod yn fwy difrifol. Ydych chi'n sylweddoli heddi bod eich cyflwr chi, os ydych chi allan o Grist, os nad ydych chi yn blentyn iddo fe, yna mae eich sefyllfa chi mor ddifrifol. Mae marw yn ddifrifol, ond i ni'n gwybod hynny, os oes corff yn marw, mae'n ddarlun triennus lle mae'r bywyd wedi mynd. Does dim ymateb. Allwch chi siarad i gorff marw a does dim ymateb.
Ac felly yn ysbrydol, i chi ddim yn ymateb, allwch chi ddod o'r oedfa yma, a dwi'n mynd i golygu dim byd i chi pam, i chi'n farw yn ysbrydol. Ac mae'n driennus, ac fe ewch chi drwy'r bywyd yn farw yn ysbrydol, a fyddwch chi'n gweld pwrpas iddo fe, fyddwch chi'n gweld pwrpas, a i'r rheswm o'ch creuwyd chi, fyddwch chi'n byw i'ch chwant. O mae eich cyflwr chi mor ddifrifol, i chi'n farw yn gaeth i bechod i farwolaeth. Ac yn eich gwynebu, oherwydd hyn rhyw ddydd fydd y farwolaeth tragwyddol. Lle fyddwch chi'n profi digofaint y tad am dorri ei gyfraith perffaith ef. Chymod yr hyn oedd yn wir am yr Effesiaid cyn iddynt gredu, a'r hyn sydd yn wir am bob Cristion cyn dod i gredu, yr oeddem yn farw ac yn byw yn gorfforol bywyd o farwolaeth ysbrydol. Ga i ddweud na to? Yr hyn sydd yn wir o rai ohonoch chi yma yw hyn. Yr ydych chi yn byw yn y gorfforol bywyd o farwolaeth ysbrydol. Chi'n byw bob dydd, chi'n byw yn gorfforol, chi'n byw, chi'n anadlu, chi'n siarad, chi'n cael pleserau, ond chi'n byw y farwolaeth ysbrydol yn ddyddiol. Dydych chi ddim yn byw i'r pwrpas eich creuwyd chi. Dyna chi gyflwr triennus, methu byw i'r rheswm yr oedd Duw wedi'n gwneud ni. I ni'n gweld na, Effesiau 2 adnod 2 a 3, dyma chi ddisgrifiad ohonoch chi, a dyma chi ddisgrifiad ohonom ni sydd yn credu yn rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio mhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu'n hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithir ewyllysiau cnawd ar meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Dyma oedd yn wir ohono ni. Dyna chi driennus, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Nid oeddech chi'n gallu helpu eich hun mewn unrhyw ffordd. Ydych chi'n gallu tystio i hynny, mae Paul am i'r Effesiaid gofio, ac mam i ni gofio, deallwch eich iachawdwriaeth, yr oeddech chi yn farw yn ysbrydol. Doedd dim byd o'ch chi'n gallu wneud i newid y peth. Ac yna fe ddangosodd Paul sut y bu nerth dwyfol fod ar waith. Fel yr atgyfodir yr arglwydd Iesu Grist, dyna y nerth angenreidiol o ddigwyddwyd a gafodd ei osod yn eich enaid chi. Fel yr atgyfodir Iesu Grist o'r beth, dyna'r nerth angenreidiol i atgyfodi'r enaid sydd yn farw. Mae Paul yn dweud, mae eich enaid chi o Effesiaid wedi cael eich atgyfodi o farwolaeth. Yr oeddech chi'n farw, ond yma yna atgyfodiad ysbrydol wedi digwydd. Mae bywyd wedi cael ei roed eich enaid. O ble ddath y bywyd yma? O Dduw ei hun. Ni fyddech yn gallu credu oni bai am nerth Duw, nerth yr atgyfodiad, nerth yr holl alluog sydd wedi peri eich bod wedi gweld eich pechod. Fyddech chi ddim wedi gweld eich pechod oni bai i nerth Duw ddod ac agor eich llygaid chi. Oni bai i nerth Duw ddod a plannu'r hedyn o fywyd yn eich enaid chi. Y nerth yma sydd wedi peri bod yr enaid yn cael ei fywhau. Ac nawr yma yna enaid y hedyn o sancteiddrwydd yno. Ef sydd yn peri'r hedyn dyfu, ef sydd wedi arwain yr enaid at droed y groes, ef sydd wedi dangos i chi Iesu Grist ar y groes a'r hyn a wnaeth e trosoch chi. Ac ef sydd yn peri'r enaid edifarhau a chredu. O, mae Paul am i chi ddeall, dyma'r nerth yn eich iachawdwriaeth chi. Mae'r nerth yma, mae'n llwyr o Dduw. Mae eich iachawdwriaeth chi yn llwyr o Dduw, yn ei nerth ef a'i ras ef yn unig. Dyma be mae Paul am i'r rhain i sylweddoli. O, peidiwch a bod yn ddigalon, peidiwch a teimlo'r unigrwydd yma. Pam? Mae nerth yr holl alluog a atgyfododd Iesu Grist o'r beth, mae hwn hefyd wedi atgyfod i'ch enaid chi o'r farwolaeth ysbrydol. Ond i orffen ac yn drydydd, nerth y credadyn. Ni wedi gweld nerth yn yr atgyfodiad. Ni wedi gweld nerth Duw yn ein iachawdwriaeth ni. Wel, yma yna nerth i'r credadyn. Dyma oedd gweddi Paul fan hyn.
Dyma oedd dymuniad Paul. Dyma oedd dyheuad Paul. Byddem ni fel Cristnogion heddi yn ymwybodol o'r nerth yma sydd yn eiddo i ni yn wir. Fe ddaw dydd pan atgyfodir ein cyrff i ni'n gwybod hynny, a dyna nerth fydd ar waith bryd hynny ar ddiwedd y byd. Fe fydd ein cyrff yn wirthiol yn cael ei atgyfodi o'r bedd. Dyna chi ddiwrnod. I ni'n gwybod hynny pan ni'n darllen gair Duw, dyna'r addewid, fe fydd na atgyfodiad corfforol o'r cyrff o'r bedd. A dyna chi'n nerth fydd ar waith bryd hynny. Ond, i ni wedi clywed hefyd, sail y gobaith hwnnw o'r atgyfodiad ar ddiwedd y byd yw ein bod wedi ein hatgyfodi'n barod yn ysbrydol. Rhaid bod na brofi yr atgyfodiad ysbrydol. Lle gynt yr oedd yn farw, ond nawr i ni'n fyw. Nid yw Duw yn ein gadael ar ôl ein bywhau. Be mae Paul yn dweud yw mae ei nerth ar waith o'r cychwyn hyd y diwedd. Gai ofyn, a ydyn ni'n ymwybodol o hyn? A dych chi ydy gred, chi sydd yn hyn sydd ddim yn Cristnogion? A dych chi'n sylweddoli'r hyn sydd yn wir o'r Cristion? Tra bod na rai efallai methu aros, beth yw'r oedran rhyfeddol na? 19 fel arfer. Ac i rai, maen nhw'n gwthio fe chydig bach yn bellach. 19 mlwydd oed, cyfle lle nad oes rhaid i fi gorfod dod i'r capel dim mwy. Gai ofyn i chi, a dych chi ydy gred yn sylweddoli'r hyn sydd yn wir ohono ni, sydd yn credu, mae gandom ni nerth holl alluog Dduw, yr rhagorol fawredd ei nerth. Dyna chi nerth, dyna chi bwer, dyna chi egni'r holl alluog ar waith, dyna chi gryfder sydd tu cefn i ni. Falle bod ni'n edrych yn wan, falle bod ni'n edrych yn bitw fan hyn a dim llawer yma. Falle bod chi'n meddwl bod dim dylanwad yn ni, dim hyd oed yn ein cartrefi ni, yn ein strydoedd ni, yn ein gweithle ni, ond i ni'n edrych mor wan. Ond da chi sylweddolwch hyn, mae pob Cristion tu ôl ac yn y Cristion, mae nerth yr holl alluog, nerth na all ddim byd ei wrthsefyll. Does dim byd yn gallu gwrthsefyll nerth Duw. Os ydy Duw yn trefnu rhywbeth, yna ni all dim byd ei wrthsefyll. Nid marwolaeth ysbrydol, tragwyddol, na chorfforol. Does dim un marwolaeth yn gallu gwrthsefyll nerth yr holl alluog. Dyna chi nerth sydd yn gweithio yn y Cristion. Yn ei osod oddi ar y llwybr llydan a'i osod ar y llwybr cil. Lle gynt roedd ei draed ar y tywod oedd yn suddo, ond nawr mae'r nerth yma wedi osod ei draed ar y graig sef Iesu Grist. Dyna chi nerth a atgyfododd yr Iesu o'r bedd sydd ar waith ynom ni ac yn parhau i weithio ynom ni. Pam felly ni'n esgusodi'n hunan drwy'r amser? Ein bod ni'n wan ac yn methu sefyll. Pan daw temptasiynau, pam ydyn ni'n esgusodi'n hunan ac yn dweud, mae'n anodd gwrthsefyll. Chi'n gwybod pa mor anodd yw yn y gwaith? Pan mae Satan yn ein temtio ac yn sibrwd amheuon, a phan ddaw pecellau tanllid y fall yn hedfan tuag atom, a pan yn temtu'r ni ildio ac i roi'r ffidil yn y to, pan ddaw unigrwydd o'r frwydr a blinder y frwydr ar ein traws ni. Ac i ni'n dweud, os neb wedi profi treialon fel fi, a phan ddaw temptasiynau'r byd wrth i ni fynd yn hun efallai. Mae yna gymaint o wahanol ffyrdd y mae temptasiynau'r byd yn dod ar ein traws ni, a balchder dyn a chwant y cnawd. Mae angen help ar y Cristion. Mae angen nerth o ddifri. Ond be mae Paul yn dweud yw hyn, mae'r nerth ar gael. Mae'r nerth yma wedi ddefnyddio i atgyfodi'r enaid marw o'r bedd a rhoi bywyd ysbrydol i chi. Mae yna emyn yn dweud y geiriau yma. Yn awr hyn deulu'r gollfarn llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawen hawn gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Mae yna bythol fywyd yn hwn. A ni chollir yr un a gredo. Ac mae'n galw arno ni i'r llwyr ymroddi iddo.
O Philippiaid 2:13, canys Duw, yr hwn sydd yn gweithio ynoch, ewyllysio a gweithredu o'i ewyllus da ef. O, dyna i chi'r un sydd yn gweithio ynoch, y mae'r nerth yr holl alluog yn gweithio ynoch chi. Dymuno Paul i ni brofi yn ddyddiol Philippiaid 3:10, fel yr adnabyddwyf ef a grym ei atgyfodiad ef. Be mae'n dweud fyna? Be mae Paul yn dweud? O, sylweddolwch chi, y mae nerth a grym yr atgyfodiad yn eiddo i chi, fel yr adnabyddwyf ef a grym ei atgyfodiad ef, a chymdeithas ei ddioddefiadau ef, gan fod wedi fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. O, mae modd adnabod ef yn well ac yn fwy a'r hodiau'n agosach ato a phrofi yn ddyddiol nerth yr atgyfodiad. Dyma be mae Paul yn dweud fan hyn, a mae'n dweud profwch nerth yr atgyfodiad. O, peidiwch a gwangaloni. Hebreaid 13:20-21, a Dyw'r heddwch, yr hwn a ddig drachefn oddi wrth y meirw, ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, ach perfeithio ym mhob gweithred dda, i neu beth, i wneithir ei ewyllus ef, gan weithio ynoch, yr hyn sydd gymeradwy yn ei olwg ef, trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddai'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Y mae'n rhoi y nerth i chi a'ch perfeithio ym mhob gweithred dda. O, mae Paul yn galw ar Gristnogion, o, codwch deffrwch, siglwch eich hun. Does dim hawl gyda chi esgusodi, o, dwi wedi blino yn ystod y cwrgweddi, dwi ddim yn mynd i ddod, 2 oedfa ar y sul, mae'n ormod i fi, fedrai ddim dod, ac chi'n dweud, o, dwi'n mynd i aros gatre neu beth bynnag, o, dwi ddim yn gallu darllen heddi, achos dwi wedi blin, mae'n gofyn, dwi'n prysur dy fi fori, a felly fedrai ddim cael fy amser tawel i, ac yna pan ni'n cael ein temtio i ymateb, mewn ffordd na ddylsen ni, wel, dyna fel ydw i, dyna fy mhersonoliaeth i, a ni'n esgusodi ein hunan, pan ni'n cael ein temtio i wneud yr hyn sydd yn ddrwg. I ni'n dweud, wel, mae'n anodd. Mae pawb yn ei wneud e. Mae pawb yn gwrando ar y gerddoriaeth yna. Mae pawb yn edrych ar y rhaglenni yna. Mae pawb yn edrych ar y pethau yna ar y we. Ac felly, mae'n anodd i fi beidio wneud e. Ac i ni'n esgusodi'n hunan dro o tro. Mae Paul yn dweud, o, beth i chi'n dweud gwae chi, i chi wedi'ch atgyfodi o farwolaeth ysbrydol, ac i chi'n ysbrydol fyw, ac i chi'n blant yr arglwydd, ac y mae nerth yr holl alluog tu cefn i chi, ynoch chi, yn gweithio ynoch chi i beth i fyw i wogoneddu ef. Be mae Pedr yn ei ddweud? 1 Pedr 1:3-5. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd, a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol, sut? Trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig, a di-ddiflanedig, ac ynghadw yn y nefoedd i chwi, yr rhai trwy allu Duw, ydych gadwedig trwy ffydd i achawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Dyna chi nerth. Dyna chi nerth sydd gan yr eglwys, dyna chi'r nerth sydd gan y Cristion. Mae nerth yr holl alluog Dduw yn caniatáu i ni wneud beth bynnag y mae Duw am i ni wneud. Ac felly pan yn teimlo'n ddigalon ac yn isel ac yn wan, falle'n unig beth bynnag yw'r gwahanol temptasiwn am yr un drwg yn dod ar ein traws ni. O, beth sydd angen i wneud? O, mae Paul yn ymwybodol o'r tuedd. Mae'n gwybod mai felly yw hi, ac felly fydd hi. Mae'n gwybod mai fel na ydyn ni, ac be mae Paul yn dweud, o, sylweddolwch yr hyn sydd yn wir ohonoch chi. Yr rhagorol fawredd ei nerth ef tuag atom ni. Chi sydd yn credu yn ôl gweithrediad nerth ei gadernid ef, yr hon a weithredoedd e fe yng Nghrist pan y cyfododd ef o feirw. Pan atgyfododd Iesu Grist o'r bedd. Dyna chi bwer, dyna chi nerth, dyna chi gadernid. Ac y mae'r union yr un nerth ar gael yn ni, i fyw bywydau fydd yn sanctaidd ac yn bir ac i'w ogoniant ef. Gadewch ni ofyn iddo fe'i nerthu ni fod yn rhai y mae yn dymuno i ni fod. Gadewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd. I ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, am ei farwolaeth.
am ei atgyfodiad am ei fywyd am ei eiriolaeth ef trosom ni nawr, ac yn diolch I ti am y cyfan, ac yn gweddio Dduw, y byddi di'n helpu ni'n godi'n golygon tuag ata ti. Terd felly gweithio ni'n plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 526, 526, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith yn seinio buddugoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. 526 gywn ni sefyll i'w chanu. Nawr bydd y ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.